Nagpaparahay na sa ospital ang 17 anyos na residente kan Bulan, Sorsogon matapos pagsasaksakon kan 25 anyos na suspect na si Joseph Consensino kan San Fernando, Masbate. Parehong construction worker ang duwa asin base sa impormasyon kan Bulan PNP, basang nasanang sinuntok ang suspect ang biktima mantang naglalakaw pa uli. Nakadalagan pa man subuot ang biktima alagad binukod ini kan suspect dangan sinaksak gamit ang kutsilyo. Parehong nasa impluwensya ni alak ang duwa kan mangyari ang insidente. Na po ini nagaya na po ini na biktima na umuwi na. However, ito pong suspect ayaw pang umuwi. Sa kalaunan po, pumayag na rin yung suspect na umuwi. Tulos man na narespondihan ang pangyayari kan nagpapatrolyang miyembros kan PNP. Arestado ang suspect mantang naidaraman tulos sa ospital ang biktima na nagsapo nin sinaksakan sa tikab. Kung suspitado, padagos na po na kung ano-anong pagkatarama, kontra po digdi sa minor de edad na biktima. Sa presente, nasa kustodiya na kan Bulan MPS ang suspect magin ang ginamit kaaning patarom, mahahampang ini sa kasong frustrated homicide. Ano po ang motibo kung pananaksak, bisin wala man po ni old grudge o lumang alita, kundi nagkaigo po siguro siyempre po pag kuyong o lasing, dahil naarang po na nung pikigibo, nagkaigo lang po ng date na ba dahil pagkakaintindihan. Kaya po nangyari po. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nina Valladolid, Bicol University Intern.